Pano ndi pa Nyasa VoiceBox, pamene timakhala ndi Amalawi osiyanasiyana amene amakhala ndi maganizo osiyanasiyana okhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabweretsa maganizo a bambo Bon Kalindo, amene ndithu ndi mkulu wa bungwe lija la Malawi First, the People First. Iwo akunena kuti batile la ELT ndi 16 million Malawi kwacha, imene kuno ku Malawi si kanthu tikati tikonkhetsere ndalama zimene anthu athu andale amatibera. Ndi chifukwa chani zaka zonsezi timalephera kugula ELT? Dziko la Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni. Ndiye tikhale limodzi kuimva kuti Bon Kalindo akuti chani pa nkhani ya lipoti la ndege komanso nkhani zina mu audio yawo lero pano pa Nyasa VoiceBox. Poyamba sindimafuna kuti ndichite comment china chilichonse chokhuza na ripoti ya ndege, koma nditakhala pansi ndikuona mmene ziko likuyendera komanso reaction yochokera ku boma, zandichita force kuti ndichite comment za ripoti limeneli la ndege. Ngati kuli ziko lomvetsa chisoni pa ziko lonse lapasi, ndiye ndi ziko la Malawi. Ngati kuli ziko limene lili ndi atsogoleri amene amakhala kuti amapanga business as usual, amene sizimawakhuza olo anthu atamwalira pa ngozi motani, ndiye ndi ziko la Malawi. Ngati kuli ziko lili ndi atsogoleri omvetsa chisoni, komanso ngakhale ma ministers omvetsa chisoni, komanso ngakhale anthu ake okhala mu ziko lomvetsa chisoni, ndiye ndi ziko la Malawi. Zimene zachitika zija, ngozi imene inatichitikira pa 10 Juni ija, kuzaphatikiza ripoti lachitikali, akanakhala maiko ena bwenzi pano anthu ambiri atachita resign, kuphatikizanso president iyo. Koma kunoko timapanga business as usual. Ndipo zimene zalembedwa mu ripoti zija, ma grey areas onse aja akunenedwa ajawo, palibetu amene zikumukhuza, palibe wina atu amene akumva chisoni kunena kuti mwina izi zidachitika chifukwa cha ine, chifukwa ripoti lija likuchita kunena momveka kunena kuti mndege muja munalibemo zipangizo zochita na communicate, mundege muja munalibemo black box. Zichita kumveka kunena kuti atiso mkati mwa ndegemo munali chida china, kandi black box imweyo, mmayenera mukhale batire, ndipo batirelo linatha kalekale. Ine nditagugula ndikulifufuza batirelo kuti limagulisidwa ndalama zingati, ndi 16 miliyonitu. Ndalama zimene iwowa mukaziphatikiza ndalama zimene kapena kufaniza ndalama zimene amaaba anthu amenewa, 16 miliyoni si kanthu. Ndiye funso nkumazifunsa kuti ngati imene iyi sinali pulani yokuti anthu aphedwe mu ndege mujamo, sinali pulani, inali ngozi, tiyitenge choncho, kusonyeza kuti wamkulu wa army amamuyendesa ndege ijayo mulibe mu black box, komanso mulibe mu zipangizo zochitirana communicate, kusonyeza kuti President Chakwera amakwera ndege imene munalibemo zipangizo 1 black box komanso zipangizo zochitirana communicate, imene yotu ndi treason kale. Inu mukukumbukira Michael Jackson atamwalira 2009, dokotala wake anamangidwa. Ndi nkhani isikusiyanatu imene zachitikira muja. Ndiye kuti mamawa omwe president ujayo anayenera kuchita sack wamkulu wa nkhondo, sack ma ministers aku polisi, minister wa defense, wonse anayenera kuchosedwa, ndipo kunayenera kuchosedwa anthu ochuluka kwambiri. Ndipo akanakhaladi anali maiko ena monga mmene imakhalira ngati ku South Africa, ku Zambia, kwa anthu ozindikira, ku Tanzania, Britain, America, even president akanachita resign. Koma kuno kuti makhala ndi business as usual, akukhala ngati kapena anthu amene anamwalira aja ndi anthu opanda ntchito, analibe mizimu, analibe abale awo, analibe ana, sanasiye china chilichonse, komanso mwina anali osafunika. Koma ifeyo Amalawi tilipe chimene tiziwa ife kumana kuti iyi, koma abale, pa 10 paja, pa 10 Juni iyi anthu aja anamwalira. Iyi, koma abale inu, sizinayende tu bwino. Iyi, koma ripotili tusili kuyenda tu bwinotu, pamene potu akunamatu. Iyi, sipaja ananena kuti black box anatenga kale, lero akusintha apa. Iyi komatu abale, sipaja amanena kuti amalumikizana nawo andege aja? Ndinu nangationa niso apo akunena kuti sakalumikizana nawo. Iyi koma abale, akulakwa atu, akulakwa basi. Phe mukati yocho mwatereka sima mukudya. Ndi imene amakhaliratu Amalawi. Mavuto a ziko samakhala mavuto awo. Ngati iwe lingakugwere vuto, uziwe kuti vuto limenelo ndi lako ndi anako. Ndi imene zimakhalira kuno ku Malawi, business as usual. Palibe amene amatenga responsibility ya chinthu, chifukwa zimene zachitika zijazo ndi imene ja ndimatchedwa kuti total negligence. Imene ja ndi treason. Imene ja ndi wina wache akanakaseva ndithu kundende. Koma kunoko palibe amene amachita resign. Olo atakhala kuti amugwira ali pamwamba pa mkazi, sangachite resign. Imakhala basi nkhanija 12 days itha yokha, anthu ayikamba basi, ndikumakhala. Kumalawi kuno ngati kulipo wandale amene anachitapo resign, ndiye ndi Boni Kalindo, amene anachita resign ku UTM ndikukatenga galimoto yake ya ntchito imene anampasa ali director of youth ndikukayisiya ku Dovik. Wandale woyamba tu kumalawi kuno kuchita resign. Komanso ngati kuli wandale wina amene ndikumuziwa ineyo amene anakana ulo u ministerial post, kunena kuti ine sindikufuna, ndiye ndi malemu Chiwaya. Koma the rest of us ndi azatenge basi, ndipo timangofuna basi kumangoba mmene boma lili kuberamo, chifukwa tu m'Malawi muno ndiye zinthu zasokonekera koopsa. Zaziwika tsopano kunena kuti atsogoleri awawa amangofuna udindo nthawi imene ija, koma mapulani okuti atukulire ziko alibe. Ndikumafunsa kuti koma inu zoona, Mberwa University ija pakana lero? Ndipo mu budget ya 2023 2024 kunatengedwa 5 billion imene anayichita allocate ku Mberwa, koma lero tikunena pano olo chipilala, olo kapena kamtengo kamango kumberwako kulibeko. Ukafufuza mkatimo, akunena kuti a pakali pano patapeza mafunders ena afuna ayenjezere scope ya mabuilding. Mungoziwa kuti 5 billion ija yadyedwa. Ndalama zonse zimene zinayikidwa kumene koko, 290 chakuti billion, zonse zadyedwa. Ndi mmene zimakhaliratu kuno ku Malawi, makamaka ku parliament. Ndinakuwuzapo kale kunena kuti si zonse zimene zimapangidwa pasi ngati budget zimakagwira ntchito. Zimakhala kuti pa ndalama zija akugawana andale, business as usual. High five ikanenedwa ija ndi imeneyi. Ndi chifukwa chake m'Malawi muno zinthu zasokonekera. M'Malawi muno china chilichonse chasokonekera, even kagwiridwe ka ntchito kame saziwa kuti ifeyo ntchito yathu tikuyenera tiyigwire bwanji. Posachedwa pompano pa 8, ngati ndisakulakwisa, ngati pasali pa 10, ame anagwira anthu opambana 40 ku Lilongwe River, mumtsinje wa Lilongwe. Ati anthu amanyamulamo ati mchenga, ndikuwatenga ndikukasekera ku barracks. Anthu aja anayamba kudwala kumene koko, kudwala koopsa, chifukwa sanachite involve apolisi. Anachita involve apolisi mochedwa, ndipo apolisi anakayikana nkhaniyo, kusonyeza kuti wamkulu wa army sakuziwa role yache ngati wa army. Even mukapita ku polisi, ku polisi kwenikweniko, mukuchokera ku Area 30ko, muona kuti kuchokera ku Area 30ko kukafika pakana pansi kuma commissioner, palibe chimene akuziwa. Chimene iwo wakuziwa ndi kuzunza anthu, monga mmene akuzunzikira apolisi. Kodi tu apolisi nkhazazi, apolisi tu nkhazazi akupanga chifukwa kuti akuzunzika kwambiri. Mukapita ku Southern Region, commissioner wa kumeneko akumapanga, akumafika saizi yomagwirisa zibalo anzache, maofficers anzache, kuwagwirisa zibalo, kumuza kuti amene wapangiramo ndikuyika 3 weeks ukugwira ntchito pa night. Wamkulu wa polisi, commissioner ameneyoyo. Even marecruit ajawo kumachita kusanzika kufuna transfer ndi mmene akugwirira ntchito bwanawo. No wonder even ku Blantyre police, OC wa kumene koko akumaseka ofesi, kuyiseka ofesi, chifukwa cha nkhanza zimene akuchitiridwa ndi commissioner. Wosi uja kumapita ku patrol amene ujayo usiku, kuwasiya achinyamata ake, ndipo kulibe zokuti ati uyu ndi wa ku CID. Iyo iyi aku CID amayenera azipita ku patrol kapena azikapanga zina ndi zina. Iyo iyi amayenera kuti azigwira ntchito yochezera pa ofesi. Ndi mmene zililitu ku Southern Region lero. Ukamamva kuti a Southern Region akuzuza ngakhale anthu ma suspect, ngati uja wa ku Chipini Parish uja, munthu ina amagulisa mipando yake ya msungwi, kuchokera Mande akumasiya dala failo yake, kupita naye ku khoti ndi anthu ena. Akakafika ku khoti kuja akukamunamiza kuti tayiwalira failo. Kuchokera Mande, Tuesday, Wednesday, lero Thursday, so munthuyo adakali mundende, mulandu wace umene anapalamula ogulisa mpando wa msungwi. Ndi mmene tu Malawi alili. Choncho tikamanena kuti ku Malawi kuno zinthu sizili bwino, andalewa amatifuna ife Amalawi nthawi ya kampeni, monga mmene amatifunira Achakwera, chifukwa tungati kunali munthu amene anasusuka ndi udindo, amene ankathamanga ali mu suti, anali Chakwera. Anthu kumamuona kuti, ah, mbusa uyu atipulumusa, koma mbusa uyu ndiye amene Malawi ayitengera pena, osaziwa kuti timaombera fiti m'manja. Lero Amalawi akuzunzika koopsa. Ngakhale olo amene akugulisa chimanga, kuti ngati ku Northern Region amene akufuna kugulisa chimanga chawo ma ADMARC, anthu onse amene akufuna kugulisa chimanga ku ma ADMARC, magalimoto ayimayima kumeneko, ati kudikirira munthu wina amene wapasidwa mphamvu ndi MCP kuti yekhayo ndi amene atazigulisa chimanga ku ADMARCko. Anthu ochokera ku Chitipa, ochokera ku Karonga, ochokera ma district ena ku Northern Region ayimisayimisa magalimoto. Ena akutha mezi 2, ena mezi 3, ena mwezi 1, magalimoto akungogona anthu ku ma rest house kuti ati adikirire mwana wa bwana wina wake wa ku Lilongwe wa MCP amene wapasidwa contract yonena kuti azigulisa chimanga ku ADMARC. Inu, kodi ku Malawi kunoko makamaka ndi chani? Mukamanena kuti Amalawi akhale pa ufulu mu dziko lawo la democracy, azipanga zinthu zawo mwa ufulu, mmanena zija ndi zimenezi? High five mukamunena uja ndi ameneyi, high five uja. Apolisi azuze anthu, apolisi okhaokha azuzane, ame kaya kusowa nkhondo, azizuzanso anthu amuzikomo pakana kufika saizi yomakalanda magalimoto mmasitemu ametu amenewo, kusowa nkhondo. Ulamuliro wathu wakuno ndi ulamuliro ovuta kwambiri, ulamuliro osokonekera. Amalawi ife tinafasa kwambiri, ndi chifukwa chake awawa andalewa akutitola, chifukwa tinafasa kwambiri, tinafasa kwambiri. Timawasekerera. Izitu zimene amapanga zachifyenthe zawozi sangapange maiko ena, atibulidwamo, koma ifeyo tinafasa mantha. Chimene timaziwa ife Amalawi, tili ni timaziwa ife ndikulankhula basi, koma tili ni mantha opsa, sititenga action pa zochitika zathu za mziko, chifukwa akanakhala kuti Amalawi timatenga action, imene iyi imfa ya Chilimayi ndi anthu ena 8 imene ikanakhala nkhani yoopsa kwambiri, mademu aja anyo sanachitikemo muno mMalawi. Koma ifeyo basi mantha. Ndithokoze kwambiri Amalawi nonse amene munandiyimbira mafoni dzulo, amene munatumiza mameseji kunena kuti audio yanga imene ndinachita propose kunena kuti mMalawi muno ngati a UTM akufuna kuti zinthu ziyende, ndiye kiyi yawo akhale Mary Chilima. Komanso Amalawi ambiri mwayimba mafoni ofuna kupempha mabishopu, ofuna kupempha akubanja, kunena kuti ngakhale kuti ena anyoza, ena anena zambiri, kunena kuti zikhala ngati za zakubanja, koma munthu uja sanafe bwino, legacy yache ikuyenera kuti ipitirire. Ndipo Amalawi ambiri mwapempha kunena kuti ndimupemphe Mary Chilima asapange mantha. Amanena kuti mkazi wa mfumu ndiye mfumuyo. Izizi zachitika zija zikuyenera kuti iyeyo agwire ndodo yakuwala, kuwala kuja kumanenedwa kuja kuti kwafika ndodo imeneyi, kandulo ameneyi amutenge Mary Chilima. Ndipo usamvere akuti ena mwina akubanja kwanu akulakulesa, zimenezo usamvere. Ukulemekeza mzimu wa mamuna wako, chifukwa tu ena awanso akhoza kumakulesani, akufuna kuti Ateteze zinthu zimene anatenga za amuna anu, zinthuzo zisaoneke. Akufuna kuteteza mabizinesi yawo kuboma kuti asaonekere, asalandidwe. Nthawi yakwana. Akunena kuti nthawi yakwana, you need to grow stronger. Utenge chinthu chimene chinali cha mamuna wako, uyime m'Malawi munomwe. Ati anthu atitola. And moreover, Mary, you are more educated, komanso you are a youthful leader. Ndipo unachita kuoneka nthawi imeneyo mamunako alipo kunena kuti you are very very strong, very youthful, and you can achieve more, you can bring change to Malawi. Ndipo zipani zina, anthu ambiri amene ayimba anena kuti tikupempheni azipani inuyo ngati a UDF, DPP, AFORD, chipani cha Mbewe, zipani zonse, a PP, ngatidi ati mukufuna kukhala very very relevance ku mtundu wa Malawi, app, UTM, DPP, AFORD, UDF, mubwere pamodzi, muthandizane. Ati anthu ambiri akuona potential mwa mkazi ameneyi. Atatenga chi UTM chi, ndiye ndikukaphatikiza ndi Atupere Muluzi, ndikukaphatikizana ndi Chihana, ndikukaphatikizana ndi abambo awo apita Muthalika, ati lizakhala bomba lopsa. Koma andale simaona patali. Ena zokuti Mary uja ndi joka sakuziwa, zokuti azimayi ambiri azakavota sakuziwa, zonena kuti Malawi voti sizavuta 8 o'clock, Chakwera ndi anache wanyamuka nawo kupita kukasiya, ambiri simukuziwa. Izitu ndi zimene akunena anthu, kunena kuti joka, wina afune asafune, joka weniweni wa Mmalawi munomo ndi Mary Chilima. Izitu ndi zimene akunena Amalawi. Ine nangochita proposal, koma ine sindimaziwa kuti Amalawi Mary amufuna kopsa. Ndipo Mary, kumene uliko, be strong, osaopa china chilichonse, osafowoka. Chakufa sichimaopa kuola. Bon Kalindo. Koma 2025 wina apenga nditu, wina apenga. Ana akuzuka. Akangozuka Mary kukakumana ndi Atupere, kukakumana ndi Chihana, ndikukakumana ndi Mutalika, wina azakukomoka. Bon Kalindo.